Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Малы Ижкарын 12-тӥ инвожое удмурт тодметъёс ӧй вал? Удмурт культурая центръя югдур. Та юанъёс туннэ ӝутэмын вал Удмурт Кенешын. Катрадлыкез утёнын юртто пуныос. Миым шаерысь одӥгаз колониын гинэ пуныослы луыса вить учыръёс шараямын вал. Эштосъёс пудо сиён дасян бордын тыршо. Гурт возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, ужъёс азьвыл тупатэм радлыкез азьпалтыса мыно. Шаерамы Удмуртилэн тунсыко интыосыныз карта кылдытэмын. Отчы шаермес мукет улосъёслэсь аспӧртэмлыко висъясь 100 интыос пыртэмын. Арня ортчыса, 25-тӥ инвожоысен 1-тӥ пӧсьтолэзезь Россия Конституцие пыртэм воштонъёс понна куара сётон кутскем. Та ужрад ВЦИОМлэн эскеронъёсызъя 68 процентэз Россиын улӥсьёс пыриськыны малпало. Бадӟым люкетэз эскеронэ пыриськемъёс пӧлысь, со 78 процентэз луэ, лыдъяло: Конституцие воштонъёс пыртон — со эрикрадъёсты утён, азьпала улонэз умойлы воштон. Шаермы куара сётон нуналэ сюрслэсь ятыр участокъёс усьтэмын луозы. Конституция понна куара сётыны 18 аресысен луэ. Кӧня ужай со ужан группаын, конечно, мон шуисько, что со ваньмыз, мар кутэмын, мар пыртэмын, со ваньмыз сётэ луонлык асьме Россиез золгес карыны, калыкез утьыны, мед дурбасьтозы но мынозы. Пӧртэм амалъёс вань, кызьы куара сётыны ведь. Луонлык вань юрттыны, Россия мед золгес луоз шуыса, и асьмеос быгатӥськом сое карыны. Малы Ижкарын Россилэн но Ижкарлэн нуналазы удмурт тодметъёс ӧй вал? Кызьы дасяськон мынэ Удмуртилы 100 ар тырмонэз пусъёнлы но ку лэсьтозы удмурт культурая центрез? Та юанъёсты туннэ эскериз Удмурт Кенешлэн исполкомез. Удмурт Кенешлэн исполкомез туннэ кызьпу арамаын ортчиз. Нырысетӥ мугез: инкуазьын пумиськыса коронавирус чер вӧлмонлы ӧжытгес луонлыкъёс кылдо. Нош кыкетӥез — татын йӧскалык праздник ортчытон. Асьмелэн котьку сямен Ижкарын ортче вал 12-тӥ инвожое Гербер шулдыръяськонмы, туэ со ӧй вал, но соин символично ке но тазьы ӵош люкаськыса асьмеос исполком бере ӝук сиём кӧня ке и малпалом, кызьы выль шулдыръяськонэз ортчытыны, малы ке шуоно, малпаським со пумысен, что Ижкарын одно праздник кулэ. Оло, соин но Россилэн но Ижкарлэн нуналазы, 12-тӥ инвожое, шоркарын нокыӵе удмурт шӧм ӧз шӧдӥськы. Удмурт тодметъёс но гожъямъёс ӧй вал. Нош со Удмурт Элькунысь кун кылъёс сярысь катэз тӥян кадь луэ. Азьланяз таӵе янгышъёс уз луэ, валэктӥзы кар администрациын. Конечно, это взято на особый контроль. Глава города поручил, он очень трепетно к этому относится, к двуязычию, к тому, что мы всё-таки национальный и город, и республика. И поэтому уверен в том, что впредь это у нас, ну, повторяться уже не будет. Мукетыз валтӥсез ужпум вал шаермы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы дасяськон. Таӵе югдур кылдэмен тросэз ужрадъёс берлолы кельтэмын, уноез онлайн амалэ выжтэмын. Нош лэсьтӥськон ужъёс дыраз быдэсмозы. Удмурт югдытӥсьёслы, кунлыкез кылдытӥсьёслы сӥзем Ижкарысь синпелетъёсты выльдозы. Гердлы, Трокайлы но Наговицынлы сӥзем памятникъёс Ижкарын вань. Малы ке шуоно, жаляса вераны кулэ, соослэн дырзы вуиз ни кӧня ке но реконструкция но ремонт лэсьтыны соослы. Соин ик планамы пыртэмын, и октябрьлэн шораз со уж быдтэмын луоз. Трос юанъёс Ижкарын удмурт культура центр лэсьтон пумысен. Кызьы тодӥськом, Короленко нимо театрлэсь вуж юртсэ калык сэрттыны ӧз лэзьы, кыӵе со луоз но ку лэсьтозы. Фасад вуж кылёз, кудзэ вань адямиос тодо ини, со вуж Короленко нимо театрлэн. А самый пуштроссэс, собере эшшо выльысь ик здание пуктэмын луоз, ну, со вадьсын ик. Йӧскалык политикая министр оскытӥз: удмурт культура центрлэн эскизэн проектэз шаермылэн юбилеезлы дась луоз. Борис Петров, Александр Широбоков, «Иворъёс». 2 миллиард манет тыр агропроектъёс ӵектэмын луоз «Удмуртия» холдинг онлайн-марафонын. Тодмо ни, татын элькун кивалтэт но «Инновация» агропромпарк куспын огкыл кутэмын луоз. Инвесторъёслы озьы ик тунсыко луыны кулэ йӧл поттон ӧр. Выль производство усьтыны чакламын Сарапул ёросын. Гурт возёсъя элькун министерстволэн чакламъёсызъя, та быж поттыны луэ рапслэсь вӧй пӧсьыртыса но. Туэ та будосэн кизем бусыос 3000 гектарлы йылӥзы. Тодады вайытом, онлайн-марафонлы кутскон сётэмын вал 5-тӥ инвожое. Со улсын йылпумъянъёсызъя гурт возёс, промышленность, туризм, IT удысъёсъя инвесторъёслы ньыль проектъёс ӵектэмын луозы. Нош шаерысь эштосъёс та вакыт пудо сиён дасян бордын тыршо. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, ужъёс азьвыл тупатэм радлыкез азьпалтыса мыно. Озьы, сенаж чакламлэсь 13 процентэз люкамын, силос 6 процентэз, нош куро 3 процентэз. Светлана Добрякова вералоз Сьӧлта ёросысь «Свобода» возёсын мынӥсь ужъёс сярысь. Кысык вакытсы вуиз возёсъёслэн. Та нуналъёсы бусыязы турын турнаны потӥзы Сьӧлта ёросысь «Свобода» эштосын. Арысь аре татын турнало возь турынэз но. Та небыт витамино турын пудо сиён мынэ кунянъёслы. Куасьмем возь турынэз рулонъёсы бергатыса интыялозы. Тол ӵоже соосты яратыса сиё кунянъёс, со соослы эмъюм чотын. Возёсын та кысык вакытэ мыло-кыдо куто практикантъёсты. Трактор руль сьӧрын ветлӥсь Кирилл Еговкин гурт возёсъя академиысь куинетӥ курсэз йылпумъяз, котькуд гужем колхозэзлы юрттӥськем. Мыным туж яра, малы ке шуоно, мон вордски гуртын, мыным со кельше, пудоосты но, турынъёсты но, мар-зэ калтыны, ужаны. Возёсын пудозы 1600 йыр. Кӧс турын вӧзы силос но сенаж дасялозы на. Со понна клевер, люцерна, тимофеевка турынъёсты будэто. Та нуналъёсы соосты но турнаны кутскозы. Куазь сётӥз ке, кык арня куспын ужзэс йылпумъяны чаклало. Планмы милям 350 тонна. Быдэстом шуса малпасько кӧс турын. Силос дасялом 8000 тонна. Сенаж пон ке луоз на 1000. Силос ватьтыны но, сенаж но люканы потом ини арня вискын. Кӧс турын дасянэн ӵош возёсын та нуналъёсы киземъёссэс суретъёсын пазяло. Сотэк уг лу, шуэ валтӥсь агроном Любовь Волкова. Кизем бусыосты соку ик жаг басьтэ, нош узьымъёсты нымы-кибыос быдтыны кутско. Обработкаен бергес кылем ини, зоръёс но, зоръёс ӧз сётэ дырыз дыръя обработать карыны. Химпрополка карком 1200 гектарлы. Рапсмес кык пол но, куинь пол но кароно луоз. Кык пол карим ини тани. Али машина сезьы вылтӥ жагзэ быдтон вылысь ветлэ, гербицидэн пазя. Со нымы-кибыослы изъян уг вайы, соин нуназе но ужаны яра. Нош инсектицид кибыосты быдтэ, соин уйёсы пазяськом, шуэ Любовь Волкова, мушъёс кӧлон вакытэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Алнашысь депутатъёслэн ёрос кенешсылэн кивалтӥсез воштӥськоз. Та дырозь тыро вал Виктор Бобров. Кивалтӥсь ужезлэсь ас мылкыд каремезъя палэн тӥськиз. Тодады вайытом, азьлогес Виктор Бобров Алнаш ёрослэн но администрацилэн тӧроез луыса ужаз. Нош ёросысьтызы депутатъёс солы куинь ӧтчамъёсын кенешенызы кивалтыны оскизы. Выль тӧроез депутатъёс ас пӧлысьтызы 60 нунал куспын бырйыны кулэ луозы. Катрадыкез утёнэн юртто пуныос. Мийым шаерысь одӥгаз колониын гинэ пуноослы луыса вить учыръёс шараямын вал. Пуныос йырез усыкмытӥсь суретъёсын, телефонъёсын ватосъёсты шараязы. Россиысь кинологъёслэн службазы даурлэсь трос ни. Арня пумын, 21-тӥ инвожое, соос ӧнер нуналзэс пусъёзы. Анастасия Пушкина вералоз, кызьы ортче кинологъёслэн ужан нуналзы. Хорошо! Хорошо! Катрадлыкез утисьёслэсь пегӟыны тыршись муртэз ӝегатэ аспӧртэм дуэт: кинолог но солэн пуныез. Айдар Булатов «Альфа» овчаркаеныз кыкетӥ арзэ ужа. Эшъяськонлэсь потэ ужлэн ӟечлыкез, верало татын ваньмыз. Денис Мосолов пуныеныз ӵош вить ар ни. Раз в квартал луэ учебная тревога нерге. И вот отын мар тюрьмаын может луыны, допустим, там масса беспорядка или ещё кытчы ке но побег может луыны. Та пуны со розыскной, и со специализируется адямиосты утьыны. То есть преступник кошке, ну, вот, побег лэсьтӥз, кельтэ со запаховый след. И то есть пуны сое утьыса со по этому следу. УФСИН-ын пуныос, шонергес вераса, соослэн зынъёсты шӧдыны быгатэмзы туж бадӟым юрттэт. Пуныос шедьтыны быгато йырез усыкмытӥсь суретъёсты, ӝегато катрадлыкез тӥясьёсты, утё. Туннэ УФСИН-ын 133 кинологъёс но 158 пуныос ужало. Туэ ини соос ӵошен трос гинэ катрадлыкез тӥян учыръёсты шараязы. Кылсярысь, пуны телефонъёсын ватосэз шедьтӥз. Пять задержаний в прошлом году было запрещённых веществ, доставки запрещённых веществ, их пресекли, грубо говоря, это наркотические средства. в этом году пока ещё не было. Служебные собаки у нас 17 штат, 14 в наличии, из них 10 служебных. Четыре готовятся на службу, это на новое поколение, которое придёт на замену. Пуныосты катрадлыкез утён ужлы дасян амалъёс выльдӥсько. Ог-огзэс кинологъёс дышето арлы быдэ ортчись вожвылъяськонъёсын. Сое ортчытонэз службалэн вордӥськем нуналэзлы тупато. Анастасия Пушкина, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туннэ тодмо луизы тазалыко улонлы сӥзем проектъёсъя огъя Россия вожвылъяськонын вормисьёс. Конкурсэ вань улосъёс пыриськизы. Удмуртия ӵектэм проектъёсъя куинетӥ луиз. Шаерысьтымы 40 ӵектосъёс вожвылъяськонэ пыриськизы. Вормисьёслэсь нимъёссэс шараязы онлайн ивор вӧлмытӥсь ТАСС агентствоын. Ужрадэ Удмуртилэн тӧроез но ӧтемын вал. Александр Бречалов вераз улосчиосмылэн тазалыко улонлы бадӟым кулэяськонзы сярысь. Элькун тӧро пусйиз, ӵемысь бадӟым проектъёсты огшоры адямиос ас вылазы басьто. Одӥгез сыӵе мурт Михаил Пасынков, Скандинав ветлонъя федерациез кылдытӥсь. Туннэ та спорт амалэ котькуд дасэтӥ шаерамы улӥсь кыскемын. Одна цифра. У нас достаточно большое количество алкоголезависимых людей. Так вот, одного, извините, алкоголика пролечить в сутки — это больше 2000 рублей. Мы тратим на их лечение больше 200 миллионов рублей в год. На скандинавскую ходьбу мы потратили грант около 5,5 миллионов рублей. И за 2-3 года этот Михаил Пасынков, который, повторюсь, участвовал в конкурсе, смог вовлечь такое огромное количество людей, которые точно имеют меньше шанс заболеть какими-то сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поэтому ещё раз повторюсь, что инвестиции в инфраструктуру, инвестиции в спорт, инвестиции в здоровый образ жизни — это экономика страны через здоровое население. Нош Удмуртиысь 58 ӵектосъёс президент грантъёсъя фондысь юрттэт басьтозы. Со элькунысь мерлыко огазеяськонъёсын ӵектэм проектъёс пӧлысь куиньмос люкетэз луэ. Вормем ӵектосъёс пӧртэм ӧръёсын ужалозы: спорт, дышетон, волонтёр движениез азинтон но мукет. Мерлыко огазеяськонъёсын оглом 56 миллион манет уттэмын. Проектъёс улонэ пыӵаны кутскозы ни пӧсьтолэзьысен. «Азьланьтӥське чеберае» марафон проектъя уж. Та ӵектос но «Удмурт кенеш» президент фондысь утэм грантъя улонэ пыӵатӥське. Та вакыт уж мынэ удмурт нылкышно кибашлыос сярысь журнал дасян бордын. Тодады вайтом, туэ «Чеберай» ӵектос элькунмылэн вань ёросъёсаз вуылӥз. Проект радын «Чеберай» конкурсэ кастингъёс но ужбергатонъя семинаръёс ортчизы. Удмурт нылкышно кибашлыослы сӥзем журнал выль вамыш. Бамъёсаз проектэ пыриськись апайёслэн мастер-классъёсынызы тодматскыны луоз. Соос туж пӧртэмесь вылӥллям. Кин ке бакча-садын ужа, уа, кин ке бисерен мар ке лэсьтэ, кин ке керттӥське, кин ке вуриське, ваньзэ сое ми огазе люкамы, туж аспӧртэмлыко пӧрмиз, кин ке спортэн выре, ваньзэ сое ми одӥг журналэ пыртӥськомы, луоз бадӟым, чебер, яркыт туспуктэмъёсын но нылкышноосын тодматонэн журнал. Шаерамы Удмуртилэн тунсыко интыосыныз карта кылдытэмын. Та уж бордын асьсэос улосчиосмы но тыршизы. «Даур» ӵектосэ 350 куриськонъёс келямын вал. Соос пӧлысь тужгес но тунсыко но аспӧртэм 100 интыос быръемын. Ну, здесь можно пробовать снять эти ветки на фоне воды и горизонта. Денис Вахрушев чебер туспуктэм понна уно иськемъёсты ортчыны дась. Огпала Сарапул котырысь дауръем тыпыосты адӟиз. Соосты пияш кык нунал ӵоже туспуктӥз. Фотоос ньыль ар ӵоже архиваз улӥзы. Калыке потӥзы «Даур» ӵектослы луыса. Мне, в принципе, близка идея конкурса, чтобы раскрыть Удмуртию для её жителей, показать какие-то интересные, необычные места, о которых мы, даже живя здесь, многие не знаем. «Даур» туризмъя ӵектослы, со элькунмылэн кунлык басьтэмезлэн 100 ар тырмонэзлы сӥземын. Ӵектослэн валтӥсь ӧтёнэз — ӵошен Удмуртиез усьтон. Проект улсын котькуд мылкыд карись шаермылэн тунсыко интыосыз сярысь вераны быгатӥз. Пыриськисьёс ӧжыт ӧз луэ, келямын вал 350 историос. Соос пӧлын тодмо интыосын ӵош со зоопарк, цирк, чылкак тодмотэмъёсыз но, кылсярысь, Зураысь ошыса возиськись выж, Можга ёросысь каньон. Вань ӵектонъёс пӧлысь быръемын вал 100 тужгес аспӧртэмлыкоосыз но паймытӥсьёсыз. Ми улӥськом Удмурт Элькунын, нош ми туж ӧжыт тодӥськом асьме дормы, мон озьы шуысал. Туж ӧжыт адямиос тодо пӧртэм ёросъёс кызьы уло, мар отын тунсыкоез вань, кызьы отын адямиос уло. Ижкарысь туж трос адямиосыз мон тодӥсько, кудзы быдэс ар куспын туж ӧжыт потыло, ну, Удмурт Элькунэ, мон озьы шуысал. Тросэз потыло Москвае, Питере, собере мукет кунгож сьӧры потало. И ми ӵем дыръя Испаниез умойгес тодӥськом, чем, например, Кез ёрос, Яр ёрос, мукет ёросъёсыз. Быръем 100 тунсыко интыос нимысьтыз картае пыртэмын. Табере шаерын улӥсьёс но куноос но вотэс пыр Удмуртиен тодматскыны быгатозы. Нош мылкыд карисьёс ас синмынызы но адӟыны. Картаез «Даур» ӵектослэн вотэс бамысьтыз шедьтыны луоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.